upéichape. Clasificado a cuartos de final, Ecuador. Aplausos. Paraguay. One.